Molweni zithandwa zonke, mandinibulise egameni likaYesu omhle. Ubuyile kumarhadi wenu ezokwenza esinye isifundo. Mandikhumbuze ngento ebesiyenzile. Ekuqaleni sithe yintoni isibizo? Sathi siligama lomntu, ligama lento, ligama lendawo, semka apho. Sahamba sokuchaza izimelabizo, amahlelo ezibizo, sahamba sokwenza iindidi zezibizo. Ngoku sakha isibizo okanye izibizo. Ndiyabonisa ke ngoku phaa, ndithe yiba negqi ibhuku yakho, yiba nendawo obhala kuyo, othatha kuyo amanqaku. Mamela ke, xa sisakha izibizo sinezakhi ezizezi eziza kwenza esi sibizo sakheke. Sinesimaphambili, sithetha nge-prefix xa sithetha ngesimaphambili, kunye nesiqu sesibizo, yibhodi ke ngoku leyo. Mamela ke ngoku, sakheka njani isimaphambili, i-prefix le? Dibanisa iceba kunye nesisekelo, siyaphuma ke ngoku isimaphambili sakho. Sakheka njani isiqu sesibizo? Thatha ingcambu yesibizo uyidibanise nesigqibelo sakho, kwakheke isiqu esithi ke ngoku xa sisibiza yibhodi. Masimameleni ke ngoku, masisihlahlele esi sibizo sisibone. Nasiya isibizo sethu umntu. Siyamkhupha ke ngoku u sithi liceba lethu, simkhuphe sithi sisisekelo. Khumbula ke sithe iceba xa usidibanisa nesisekelo kuphuma isimaphambili, i-prefix. Siphinde kwakhona kwesaa sibizo sethu umntu sikhuphe unti. Sithi ke ngoku unti wethu yingcambu yesibizo. Kubekho ke ngoku esaa sigqibelo sethu singu-a. Kuphume ke ngoku ibhodi, isiqu sesibizo. Iyavakala? Mandenze omnye umzekelo, ndithi abantwana, kuthiwe yakha esi sibizo okanye kuthiwa hlahlela. Uzawuthi ke ngoku u-a liceba, uba sisisekelo, uhambe ke ngoku uyothi ntwani, then sisiqu sesibizo, ibe ngu-a uthi sisigqibelo. Masakhe ilitye, u-i liceba, uli sisisekelo, utyi yingcambu yegama, sibe nesi sigqibelo sethu ke ngoku esingu-e. Uba uyawazi amahlelo ezibizo, uzawukwazi ke ngoku ukuhlahlela ulandela lo mgaqo. Iyavakala ke zithandwa zam? Ndiyagqitha ke ngoku. Alright, xa sigqitha ke ngoku make sazi banzi ngeceba eli. Yintoni le nto kuthiwa liceba? Iceba sisikhamiso, a vowel, esifumaneka ekuqaleni kwesibizo. Umzekelo, abantwana, la aka abantwana liceba. Iyevakala? Nantsiya iyachaza. Uba uthi umthi, u ka umthi liceba, sifumaneka phi iceba? Iceba sisikhamiso esifumaneka ekuqaleni kwesibizo. Isibizo yi-noun. Then ke ngoku masazi banzi ngesisekelo. Isisekelo yazi ukuba sihambelana nesivumelanisi sentloko. Abantwana ba, uba ka abantwana sisisekelo, funeka ke ngoku ahambelane nesi sivumelanisi sentloko singuba. Abantwana bayabaleka esikolweni, ndenza umzekelo. Wena kaloku uqhela ukuthi abantwana zebebaleka, akakwazi kaloku aqale phaa kwintloko yesibizo abe ngu-aba, azojika ke ngoku apha athi ze, ayikwazeki. Uthi abantwana ulandele phaa ke ngoku uthi ba, ilitye li, isonka si. Iyavakala? Iyavakala. Ndithe kuwe ke ubuze, mandifumane ii-comments undibuze. Masiye phaa kwingcambu. Ingcambu yindawo ephakathi embindini wegama, in the middle of igama,
efumbethe intsingiselo, it's a meaning yegama elo. Nankuya untwana, yingcambu yegama. Ibalulekile ke ingcambu. Ngaphandle kwengcambu asoze kubekho intsingiselo egameni tu. Ingcambu yethu. Masambe ke ngoku siye phaa kwisigqibelo. Isigqibelo sisikhamiso esifumaneka ekugqibeleni kwesibizo. Ekugqibeleni kwesibizo. Umzekelo, abantu, nankuya u phaa, ngu-u sisigqibelo, uba sisikhamiso. Iyavakala? Ndiyacela ke ngokuba sikwazi ukuhlahlela silandela imigaqo yokuhlahlela. Uzawunikwa igama kuthiwa hlahlela, kufuneka uyazi uba kuzawuphuma icema, kuzawuphuma isisekelo, kuzawuphuma ingcambu, kuzawuphuma isigqibelo, ube ke ngoku ugqibile ukuhlahlela. Siyevana ke zithandwa zam? Ngoku into eza kwenzeka ke ngoku, ndiyabulela, mandibulele. Into emayenzeke kum ngumbulelo, ongazenzisiyo kuni. Thank you, enkosi. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel, which is Xhosa Lessons by Mkhubata Mahaleni. Thank you.